исырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг иԥылара. Иахьакәӡам уи иара иӡбахә аншәаҳа, ишдыру еиԥш, ашколтә программаҿгьы ирҿиамҭақәа имаҷымкәа иалагалоуп, ижәдыруеит иара иалкаауа аҭыԥ шааникыло аԥсуа литература аҭоурых аҿы. Аха даҽа ганкахьалагьы ара иазгәасҭарц сҭахуп, зыԥсаҭа бзиахаша Борис Гәыргәлиа убыс изиҳәеит: аԥсуара азықәԥаҩ ҳәа, аԥсуара аиқәырхаҩ, аԥсуара аҿар рылааӡара азыҳәан даараӡа аџьабаа збо, иахьа уажәраанӡа убри апроблема аус адызуло дреиуоуп Никәала Ҷыф-иԥа Ҳашыг. Ҳара ҳзын даараӡа акраҵанакуеит иахьа абраҟа шәааира. Ҳара ҳзааӡаз абри аинститут, еиҳараӡакгьы шәфакультет ауп. Ари ҳҳәынҭқарра ԥасатәи ацәгьеи абзиеи иҟраны иҟан. Иҟан убас еиԥш аамҭа ҳа ҳажәлар жәларык раҳасабала рықәхра ҳәынҭқарратә программаны ҳгәылацәа инрымаз. Аха уи иахьымӡакәа арахь ианааҳәа, афакультет аадыртит абраҟа. Ари еиҳау гәырӷьара ҳара ҳажәлар рҿы ҟамлацызт асовет аамҭазы. Са санҭалоз, иаҳҳәап, ахԥатәи ашықәс азы акәын, 135-ҩык аконкурс аҿы иҟан, 25-ҩык ракәын ирыдыркылоз. Абас ҳара ҳажәлар рҿар зегьы ыҟами абрахь еихеит. Абасҟак ыҟами агәыбылрагьы, аҳаҭыргьы ыҟами, абас иҟан. Сара раԥхьатәи сышәҟәы 67 рзы «Ашьха рҩашқәа ахьеилало» ҳәа иҭсыжьит, убри абри афакультет ыҟами иахьӡ нызыҩлеит. Избанзар, ари ҳа ҳзааӡаз акакәны ыҟами, абас ҳаҩн ду еиԥш ыҟами, абас иԥхьаӡаны. Ҳара ҳгәыбылра ианадам ыҟаӡам. Ҳаԥсныгьы ҳаԥсуарагьы шәарҭаны ианыҟала, ажәлар убас иҟамизеит, Ҳаԥсны иҳаԥсуара анцәа еиԥумырхан ҳәа. Еитәылан, аҵәыцақәак ркуа зегьы абри ныҳәаҿа инаркуан. Ахәыҷгьы иаҳуан, адугьы иаҳуан, зегьы иҳаҳуан. Абри милаҭ идеианы ыҟами, абас иҟан. Нас амилаҭ хақәиҭра қәԥара аибашьра ҟалаанӡа иҟаз, шәахаан ишәыздыруам, аха ес-10 шықәса еизаны официалла азҵаара ықәыргыланы ҳара Қырҭтәыла ҳалҵуеит ыҟами, еицынхашьа ҳамам ҳәа. Уи уа исра еиқәԥарагьы ыҟамызт. Иара адемократиа закәан излаҳәоз ала, абас ҳажәлар азҵаарақәа ықәдыргылон. Адунеитәи аԥышәа угозар, Хинди, нас Индиа англызцәа рколониа акәын. Хинди жәлала ыҟами, уа милаҭ рацәоуп, иреиҳауп, 200 миллионҩык ыҟоуп. 20 шықәса иадхалеит аҳәынҭқарратә бызшәаны амни Хинди бызшәа аҟаҵара. Убас еихабалак араб тәылақәа инаркны, ари апроблема ыҟами, нас адунеитә проблеманы иҟоу. Убарҭгьы ҳрықәныҟәаны, убарҭ рԥышәагьы ҳазхәыцны, ҳара ҳабызшәа аус ауа иҟазароуп. Ҳара ҳамацара ҳакәым. Атәылауаҩра иахьа зегь ҳаиднакылоит. Иурысугьы, иаԥсуоугьы, ишәамахьугьы зегь ҳаиднакылоит. Зегьы иаҳуалԥшьоуп аҳәынҭқарратә бызшәа адырра. Аха раԥхьа иргыланы ҳа иаадыруазароуп. Насгьы аколониатә тәылақәа рҿы ԥшь-класск азин ирымоу ауп ҳара иҳамаз. Иахьагьы уи ҳзыхымҵӡацт. Абжьаратәи ашкол нхарҭәааны измам ажәлар урҭ аҳәынҭқарра, рхатәы ҳәынҭқарра рзыҟаҵаӡом ауп иаанаго. Тәым бызшәала укультура узырҿиаӡом, тәым бызшәала аҳәынҭқарра узыҟаҵаӡом, тәым бызшәала уҭоурых узыҟаҵаӡом, рызынтә уара ухатәы умазароуп. Ҳара ҳхатәы ҳауратәы ҳбызшәагьы беиоуп, ҳҵасқәагьы, ҳқьабзқәагьы беиоуп. Зегьы-зегьы иԥхасҭахаз рацәоуп, аха ишьақәыргылаша рацәаны иҟоуп. Ҳара абри ҳшаԥсыуоу ыҟами, ауаа идҳарбартә идҳарҳартә. Мызқәак раԥхьа шәара ижәдыруеит, Сириантәи аԥсуаа арахь ишааргаз, цхыраара раҳҭоит ҳара уажәы ҳәа аԥхьа ус акәын аӡбахә шҳәаз, аха иацы, жәацы дырҩегьых рҭагылазаашьа аныцәгьаха, 140-ҩык инарзынаԥшуа ауаа шааргаз ҳаҳаит, уигьы телехәаԥшрала ишҳаҳаз. Сара абри аҩыза азҵаара сымоуп, нас, иахьынӡаҳбаз, иахьынӡаҳаҳаз, ажәла мацарала акәӡам милаҭ хдырра шырӡбо. Шәгәы ишԥаанаго, Иабанӡаҳалшо ҳара Сириантәи иааргаз ҳџьынџьуаа абри рыԥсадгьыл аҿы, иабанӡаҳалшо ҳара рхы рбартә иаԥсацәаны, урҭ ус еиԥш уажәы рхы рыԥхьаӡаӡом, сара иахьынӡеилыскаауа, рцәажәашьагь сахьынӡазыӡырҩуа ала, уи иқәгылан ианырҳәоз ирҳәеит, ҳара ҳаԥсацәоуп, ҳаԥсадгьыл ахь ҳгьежьуеит ҳәа агәаҳәара роуноуп ишааз ҳәа. Нас ҳара ма шьҭа зынӡа хәышықәса, 10 шықәса ҳхыҵӡом, еилаҳкаауеит уи ус шакәу. Насгьы шәгәы ишԥаанаго, аԥсуа бызшәа рырҵара иабанӡазалшо? Ҳара ҳхатәы бызшәала уи иахьҳамам, уаанӡа дара анцуазгьы акгьы ҳамаӡамызт, уи егьи ыҟам, ирԥырхагоу рацәоуп. Аха иҟоуп абас дара ауаа ҟәышқәами, дара аҵара змоу рацәоуп, ыҟами, аԥсадгьыл закәу рдыруеит. Уажә иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла дынхоит, Сириа дынхо дахьыҟазаалак, ихьӡ иара итәӡам, ижәла иара итәӡам, зегьы ирыцкны имилаҭра иара итәӡам. Ҭырқәтәыла азакәан ус иоуп. Умсылманума? Еи. Аҭырқәшәа удыруама? Заа, уара уҭырқәоуп. Абанҭ Арабтәыла иҟоугьы убасоуп ишыҟоу. Урҭ зегьы ажәала ҳаԥсуаауп рҳәоит, аха шәҟәыла, быхьшәыла урҭ аԥсуааӡам. Ари, абарҭ амилаҭқәагьы излоу аҿы есааира иҿыхуа иалагеит дара рыҩнуҵҟа. Рмилаҭ хдырра ҿыхуа иалагеит. Узусҭада ара, сызусҭада сара ҳәа абас изҵаауа иалагеит. Убри аганахьала, абрахь раара уи дара рзы хеиқәырхаганы ыҟами, иахәаԥшуоуп. Ани арагьы аӡәы амала дакуам, уагьы аӡәы амала дакуамызт, амал уадын, уигьы ҵыхәаԥҵәара амаӡам. Аха уи ала, уара иушьҭаны узеиқәырхом, ухгьы узеиқәырхом. Абри абрахь раара иаҳараӡагьы стимулс иамоу аурысшәагьы алсҵоит, аха абни акәын иҟоуп. Нас, Абраҟа иазгәашәҭоит шықәсык зхыҵыз ахәыҷы ацәажәара иҽазикуеит ҳәа. Убасҟан ҳалагароуп иара илымҳаҿы еснагь иҳалартә аԥсуа бызшәа. Абраҟагьы иазгәашәҭоит, аиасли атәы шәахцәажәоит, ахәыҷбаҳчақәа ртәы шәрыхцәажәоит. Убраҟа иазгәашәҭоит, саргьы сшәықәшаҳаҭуп гәыкала аԥсшәа дырҵатәуп ҳәа. Ус анакәха, ааӡаҩцәа, аиаслиқәа рыла ҳалагап ахәыҷбаҳчақәагьы аԥсшәа ихьысҳаны, мамзаргьы аԥсшәа зынӡаск иззымдыруа инагатәума аԥсуа хәыҷқәа ахьыҳааӡоу аиаслиқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы, ашкол ахь зынӡаскгьы? Макьана уи азҵаара шьҭаҳамхыр. Издыруам, даҽа бызшәакгьы издыруам. Раԥхьа ацәажәара иҽаныназикуа, ԥсышәамзарак имаҳауа, убра ааӡаҩцәа ыҟами, нас уа алакә рҳәома, ирацәажәома, ак ҟарҵома, даҽакы уи уа, нас аԥышәа змоу ракәхоит инагатәу. Абанҭ рыла ԥсышәамзарак анимаҳалак, иара аԥсшәа ыҟами, иҵуан. Аԥсшәа нас усҟан хәыҷы ыҟами, дакадемикуп, профессоруп ыҟами, аамҭа кьаҿла иаҳаз ыҟами, игәникылоит, иҵуеит. Нас асадик ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳча ашҟа днарылоуҵеит, уагьы аԥсышәоуп иаҳауа, нас ашколагьы нас дцеит. Абни ахацыркроуп аус злоу. Убри иахьагьы иҳакнаҳауп. Убри ари, дана, Леонтиев ҳәа доурысуп, Америка дыҟоуп, ҵарауаҩык ыҟами, економист, адунеитәи аекономика здыруа. Абри аҳәынҭқарра арахь инхыбгалакгьы Урыстәыла дааит, сашьцәа шәоуп, иҳәеит, аекономика шышьҭыхтәу, ишәыгу, ишәыбзоу анс арс ҳәа раҳәаны ыҟами, академикцәа еизганы, хо-хо-хо, шаҟа идыруазеи, шаҟа идыруазеи ҳәа иџьашьаны дықәлан дцеит. Хԥа шықәса ҵит ыҟами, арахь ҟаҵо ыҟаӡам. Деиҭааит. Еиҭа ыҟами, ииҳәац цқьара изеилымкааз иҳәан, еиҭа аҳәара далагеит. Ох, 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 шаҟа идыруазеи ҳәа рхы дырҵысуеит. Ари иара ихаҭа иҳәон ыҟами, телехәаԥшрала ыҟами иҳәон. Иапониа днеин ыҟами, зны алекциа даԥхьан дцеит. Кәаԥӡа итәаны, охгьы рҳәом, аҳгьы рҳәом, изыӡырҩуан. Шықәсқәак рышьҭахь деиҭааин ыҟами, еиҭа ани ииҳәац алекциа даналага: «Господин Леонтьев, мы уже реализовали эти мысли ваши. Что нового скажете?» ҳәа разҵааит. Ҳара убри ҳамазоуп. Иахьа иҟазар убас еиԥш аналитикатә центр, акьыԥхь акы анылоума, ателехәаԥшрала акы рҳәома, ани круглый столқәа ҳәаны ҟаҵаны, егьины еиҿкааны, аидеиа бзиақәа ирылацәажәо даҽакы, даҽакы, иҩдәылҵны ицеит, аԥша иагеит. Ус акәымкәа, абанҭ рызынк ыҟами, қьаад ашҟа инеиганы, аиҳабыра раԥхьа, абри абра сырҳәеит ыҟами, абри иҳахәоит ҳәа, раԥхьа инықәҵаны, аиҳабырагьы ахаҵгыланы, амҩа инықәырҵалак, убасҟан ауп ҳа ҳпроблемақәа анааӡуа. Абри изаҟаразаалак абри аҭыԥҳа ыҟами, игәалҭаз ани азҵаара, аӡәы иҳәогьы смаҳаит. Иаԥхьахьеит ҳәагьы сыҟаӡам. Нас ари ҳамшгацәоума ыҟами, ас акы ззаҳҳәо, акы ззааҩуа, ҳажәлар ирыхәаратәы, ҳаԥсҭазаара иахәаратәы ыҟами, акыр ҟалозар ҳәа ыҟам. Ус, уи угәы унархьратәы иҟоуп.